A su lado, un perro caminaba sin hacer ruido. Su pelaje era gris como las nubes antes de la tormenta, y sus ojos, oscuros, profundos, llenos de una sabiduría que ningún hombre había enseñado, no se apartaban de él ni un instante. Se llamaba Sombra. No porque fuera oscuro, sino porque siempre había estado allí, donde la luz se volvía frágil. El vaquero se detuvo junto a una vieja cabana de madera, casi deshecha por el tiempo. La puerta chirrió al empujarla, como si el lugar recordara su voz. Dentro, el aire estaba quieto, como si también estuviera agotado. Colocó con cuidado el saco de harina y el queso rancio sobre la mesa de madera agrietada. Luego, con manos temblorosas, encendió un fósforo. La llama tembló, titubeó, y al fin se encendió, iluminando su rostro, arrugas profundas como grietas en la tierra, ojos que habían visto demasiado y aún así no se habían apagado. Sombra entró sin hacer ruido, se sentó a sus pies, y puso la cabeza sobre sus botas. El vaquero lo miró. Por un largo momento, no dijo nada. Solo lo miró. Y entonces, con una voz que parecía salir de una tumba antigua, susurró: «Tú también estás cansado, amigo». El perro no movió la cola. No ladró. Solo levantó la cabeza, lentamente, como si quisiera verlo bien. Y entonces, con una suavidad que dolía, apoyó su hocico en la rodilla del hombre. Una lágrima cayó sobre el cuero gastado de la bota. El vaquero no la limpió. Dejó que se perdiera en la piel, como si fuera una oración. Fuera, el viento se llevó el último rayo de sol. La noche se deslizó sobre el desierto como un velo de seda negra. El vaquero preparó una sopa de agua, cebolla y un poco de sal. No había carne. No había pan fresco. Solo lo necesario. Y cuando se sentó frente al fuego, Sombra se acercó aún más. No por hambre. Por compañía. «Hoy no te dije, buen trabajo, ¿sabes?», murmuró el vaquero, mirando las llamas. «Pero lo hiciste. Cada día. Cada paso. Cada noche que me miraste sin que yo te hablara. Tú eres más fuerte que yo». El perro cerró los ojos. Un suspiro. Profundo. Largo. Como si supiera que esa noche no sería como las otras. Y entonces, un sonido. Lejano. Tenue. Como un susurro entre las rocas. Un aullido. Otro. Y otro. El vaquero se quedó inmóvil. La cuchara se detuvo a medio camino de sus labios. Sombra se enderezó. Los pelos de su cuello se erguían. Sus ojos, ahora brillantes como brasas, se clavaron en la puerta. No ladró. No gruñó. Solo esperó. El vaquero bajó la cuchara. Su voz, cuando habló, ya no era la de un hombre cansado. Era la de alguien que había encontrado algo más grande que el miedo. «No te preocupes», dijo, con una calma que parecía milagrosa. «No voy a dejar que te lleven». Y en ese momento, el fuego crepitó, como si Dios mismo hubiera susurrado el tercero, una advertencia. Sombra no gruñó. No se levantó. No huyó. Simplemente se puso de pie, lento, como si cada músculo le costara una vida. Y se colocó entre su dueño y la puerta. Su cola, antes relajada, ahora rígida como una lanza. Sus ojos, fijos en la oscuridad, brillaban con una luz que no era del todo canina. Era otra cosa. Algo más antiguo. Más sagrado. El vaquero bajó la mano lentamente, hasta tocar la cabeza del perro. Sus dedos temblaban, no de miedo, sino de una tristeza profunda, como si ya supiera lo que ocurriría. No tienes que hacer esto, Sombra», susurró, con la voz rota por el polvo y el silencio. «Yo soy viejo. Ya no sirvo para nada. Pero tú aún tienes el alma entera». El perro no respondió. No lo miró. Solo apretó más su cuerpo contra las piernas del hombre, como si quisiera decir: «Tú eres mi mundo. Y si se apaga, yo también». Fuera, el viento cesó. El desierto se detuvo. Y entonces, 3 aullidos más. Cercanos. Casi humanos.
El vaquero cerró los ojos. Recordó a su esposa, Clara, hace 15 años, cuando la fiebre la llevó en medio de una tormenta. Él la abrazó hasta que dejó de respirar. Y en sus últimos segundos, ella le dijo: no llores por mí. Llora por los que aún tienen que seguir. Ahora, el mismo silencio caía sobre él. Pero esta vez, no estaba solo. Un crujido. Como si algo pesado, con garras suaves, se hubiera posado sobre la cerca de madera rota. El vaquero abrió los ojos. Y miró hacia la ventana. Allí, en la penumbra, 3 sombras. No eran lobos. No eran perros. Eran hienas. Y no atacaban. Solo observaban. Una de ellas, más vieja, con la oreja izquierda partida como un viejo libro desgarrado, se inclinó ligeramente, como si estuviera escuchando algo dentro de la cabana. Sombra no se movió. Pero su pecho se elevó. Y entonces, emitió un sonido. No un ladrido. No un gruñido. Un gemido. Bajo. Dulce. Como un niño que pide ayuda en la oscuridad. El vaquero sintió el corazón detenerse. ¿Qué estás haciendo, amigo?, preguntó, con lágrimas que no caían, sino que se quedaban en sus ojos, como gotas de cristal atrapadas en el viento. Sombra giró la cabeza. Y lo miró. Por primera vez en años, el vaquero vio algo en esos ojos que nunca había visto antes: confianza. No la confianza de un perro que sigue a su amo, sino la de un alma que sabe el amor es más fuerte que el miedo. La hiena de la oreja rota dio un paso hacia adelante. Su hocico se abrió. No para morder. Para oler. Y entonces, hizo algo que el vaquero jamás olvidaría. Bajó la cabeza. Lentamente. Como si estuviera rezando. Una lágrima resbaló por la mejilla del vaquero. No por miedo. Por asombro. «¿Estás pidiéndole perdón?», susurró, sin creerlo. El silencio respondió. Otra hiena se acercó. Luego otra. Y. Otra. 7. 9. Tal vez más. No atacaban. No rugían. Solo se reunían. Alrededor de la cabana. Como si estuvieran esperando algo. El vaquero miró a Sombra. Y entonces, con una voz que apenas podía llamarse humana, dijo: si esto es lo que tienes que hacer, hazlo. Sombra se volvió hacia la puerta. Y caminó. No hacia la oscuridad. No hacia la muerte. Hacia la luz. Y el vaquero, con las manos temblorosas, se levantó. Apoyándose en el bastón. Con la pierna sangrando. Con el alma destrozada. Y con el corazón, más vivo que nunca. Fuera, las hienas se apartaron. Como si el aire mismo se dividiera para dejar pasar a un perro que no era más que un perro, pero que, en ese momento, era todo lo que el mundo necesitaba recordar. El vaquero cayó de rodillas. No por dolor. Por gratitud. Y lloró. Sin gritar. Sin pedir ayuda. Solo lloró. Porque sabía que lo que estaba ocurriendo no era una batalla. Era una oración. Y él era el testigo. La noche se alargó. Y en el silencio, algo cambió. No en el desierto. No en las hienas. Sino en él. Y cuando el primer rayo de luna se coló por la ventana, Sombra regresó. Sin heridas. Sin sangre. Solo con la cabeza baja. Y los ojos, más profundos que antes. El vaquero extendió la mano. Y el perro, sin un solo ladrido, se apoyó en su pecho. Como si dijera: ya pasó. El vaquero no lo apartó. No lo acarició. Solo lo sostuvo. Como si el aliento del perro fuera el único que lo recordaba que aún estaba vivo. Fuera, el silencio era tan denso que parecía tener peso. Las hienas ya no estaban cerca de la cabana. Pero tampoco se habían ido. Se habían retirado, a una distancia exacta.
justo donde el sonido de sus respiraciones se mezclaba con el viento, como si estuvieran esperando. Como si estuvieran escuchando. El vaquero cerró los ojos. Y por primera vez en años, no pensó en la muerte de Clara. No pensó en el dolor de su pierna. No pensó en el hambre. No pensó en el frío. Pensó en Sombra. En cómo lo encontró, hace 11 años, en una caja de cartón bajo un puente, con las patas encogidas, el pelaje cubierto de lodo y miradas que lo rechazaban. Nadie lo quería. Nadie lo llamaba. Solo él. Y él lo llamó Sombra, porque, dijo, en la oscuridad, siempre hay alguien que te sigue, aunque no lo veas. Ahora, el perro lo seguía, no como un animal. Como un ángel. Una rama se rompió afuera. Suave. Casi imperceptible. El vaquero abrió los ojos. ¿Eres tú otra vez?, preguntó, sin mirar hacia la puerta. ¿Vienes a llevarlo, o a decirme algo? Ningún aullido. Ningún movimiento. Pero entonces, un sonido. Un tic-tac. Lento. Como si alguien, o algo, estuviera golpeando la pared de la cabana. Con las uñas. No con violencia. Con ternura. El vaquero se levantó con lentitud, apoyándose en el bastón. La pierna gritaba. Pero él no la escuchó. Caminó hacia la ventana. Y miró. Allí, en la tierra, bajo la luz de la luna, había huellas. No de garras afiladas. No de hambre. De patas pequeñas. Como las de un cachorro. Pero más profundas. Más intencionales. Y en el centro de esas huellas, una flor. Una pequeña flor blanca. Del tamaño de una moneda. Crecida entre las rocas. Donde nada crecía. El vaquero se acercó. Tocó el pétalo con la punta de los dedos. Era fría. Pero viva. ¿Qué es esto?, susurró, sin saber si hablaba con el perro, o con Dios. Sombra se levantó. Y caminó hasta la puerta. Se sentó. Miró hacia el norte. Y ladró. No un ladrido de advertencia. No de miedo. Sino uno, suave. Como si estuviera llamando a alguien. Y entonces, una respuesta. Lejana. Tan lejana que parecía venir del interior de su propio pecho. Un aullido. No de hiena. No de lobo. De algo más antiguo. Una voz que no era de animal. Ni de hombre. Una voz que era paz. El vaquero se derrumbó de rodillas. No por el dolor. Por el reconocimiento. Clara, dijo, con la voz rota, como si fuera un niño que por fin encontraba su hogar. Eres tú. Ninguna respuesta. Solo el viento. Solo la flor. Solo el perro, sentado como una estatua de silencio. Pero en su mente, una imagen. Clara, de pie bajo el sol de la mañana, con un ramo de flores silvestres en las manos. Sonriendo. Diciéndole, no todo lo que se pierde se va. A veces, solo cambia de forma. El vaquero levantó la flor. La puso sobre su pecho. Y cerró los ojos. Si esto es un mensaje, entonces, te escucho. Y en ese instante, las hienas comenzaron a moverse. No hacia la cabana. No hacia Sombra. Sino hacia el norte. En fila. Una tras otra. Sin ruido. Sin agresión. Como si estuvieran siguiendo una luz. El vaquero las vio. A través de la ventana. 7. 9. 12. Tal vez más. Caminaban como si tuvieran un destino. Y en la punta de esa fila, la hiena de la oreja partida. Miró hacia atrás. Una vez. 2 veces. Y luego, se detuvo. Se volvió. Y lo miró a él. No con hambre. No con rabia. Con reconocimiento. Y entonces, con una lentitud que dolía, bajó la cabeza.
No como un animal. Como una madre. Como una hija. Como un alma que había perdido algo, y ahora lo encontraba. El vaquero no habló. No gritó. No pidió. Solo levantó la flor. Y la lanzó suavemente hacia la noche. La flor flotó. Como una pluma. Como una oración. Y cayó justo en el suelo, a los pies de la hiena. Ella la olió. Luego, con cuidado, la recogió con la boca. Y siguió caminando. El vaquero se quedó allí, con las manos vacías, pero el corazón lleno. Sombra se acercó. Apoyó su cabeza en su rodilla. Y susurró, con un aliento tan suave que apenas se oía, volverán. El vaquero lo abrazó. Y respondió, con una voz que ya no era la de un hombre herido, sino la de un hombre renacido, no sé. Pero, ahora sé que no están aquí para matar. Están aquí, para recordarnos. Que el amor no necesita fuerza. Que la protección no necesita armas. Que incluso en la oscuridad más profunda, hay quien camina, no para destruir, sino para llevar. Y mientras la luna se deslizaba sobre el desierto, el vaquero sintió, por primera vez en mucho tiempo, que no estaba solo. Que nunca lo había estado. Y que, por mucho que el mundo lo hubiera olvidado, el cielo, las bestias, y hasta un perro que no hablaba, lo recordaban. Y eso, era suficiente. Porque a veces, la mayor victoria, no es vencer al enemigo, sino descubrir que el enemigo, nunca fue el enemigo. Solo un eco. De lo que nosotros mismos, nos negamos a ver. Y así, bajo la luna, entre el silencio y la flor, el vaquero durmió. Por primera vez en años, sin miedo. Y Sombra, no se movió. Ni siquiera cuando la primera luz del amanecer rozó el horizonte. Porque sabía que lo que venía, no era el final. Era la respuesta a una pregunta que nadie había hecho, pero que todos necesitaban oír. ¿Qué es lo que realmente protege? Él lo sabía. Cerrados, la respiración lenta, casi inaudible. Como si hubiera estado guardando el sueño del hombre, como si él mismo no hubiera dormido en toda la noche. El vaquero levantó la mano. Temió tocarlo. Como si temiera que, al rozarlo, el perro se disolviera como el humo de la vela de la noche anterior. Pero lo hizo. Sus dedos, ásperos y cubiertos de polvo, se deslizaron suavemente por el lomo de Sombra. La piel estaba cálida. El corazón latía. Vivo. Real. No te fuiste, murmuró, con la voz rota por la emoción. No te fuiste, como todos los demás. Una lágrima cayó sobre el pelaje gris. Sombra no abrió los ojos. Pero su cola, apenas perceptible, se movió. Una vez. Dos. Como un suspiro hecho carne. El vaquero respiró hondo. Y entonces, por primera vez desde que Clara se fue, habló, no como un hombre que sufre, sino como uno que recuerda. Cuando me encontraste, susurró, tenía miedo de tocarte. Creía que si te abrazaba, tú también te irías. Como ella. Como mi padre. Como todos los que se quedan, y luego se van. Se detuvo. Miró hacia la ventana. Donde la flor blanca había caído. Ya no estaba. Pero en su lugar, una pequeña huella. De patita. Como si alguien, o algo, hubiera venido a recogerla. Pero tú no te fuiste. No porque te obligara. No porque tuvieras miedo. Sino porque me elegiste. Sombra abrió los ojos. Lentamente. Como si cada segundo fuera una palabra que no quería perder. Y lo miró. No con obediencia. No con lealtad. Con comprensión. Como si supiera que el vaquero no estaba hablando solo de él. Que estaba hablando de todos los que se quedan cuando el mundo los abandona. De todos los que aman sin pedir nada a cambio. De todos los que se convierten en puente, cuando nadie más quiere serlo. El vaquero se levantó. Con dolor. Con lentitud. Con las manos temblando.
pero no por el cansancio. Por el peso de lo que había visto. De lo que había sentido. Se acercó a la mesa. Tomó el pan rancio. Lo partió en dos. Uno para él. Otro, para Sombra. «¿No tienes hambre?», dijo, sin mirarlo. «Pero, quiero que comas. Porque hoy, no quiero que seas solo mi perro. Quiero que seas mi hermano». Sombra no se movió. No ladró. No se acercó. Solo levantó la cabeza. Y miró la mitad del pan. Luego, con una suavidad que hizo que el vaquero sintiera el alma temblar, se levantó. Caminó hasta la puerta. Y se sentó. Miró hacia el desierto. Y esperó. El vaquero se quedó inmóvil. ¿Qué estás haciendo?», Sombra no respondió. Pero su oreja se movió. Una vez. Como si hubiera escuchado algo que él no podía oír. Y entonces, el viento cambió. No fue un soplo. Fue una voz. Baja. Profunda. Como el susurro de una madre cantando una canción antigua. El vaquero se volvió. Y vio. En la distancia, entre las rocas, una figura. No humana. No animal. Una sombra. Más grande que las demás. Con una mancha blanca en el pecho. Como una estrella caída. Y detrás de ella, otras. 10. 15. Tal vez más. Todas en silencio. Todas mirando hacia la cabana. Pero no con hambre. No con amenaza. Con respeto. El vaquero sintió que el aire se volvía denso. Como si el tiempo se hubiera detenido. Como si el desierto estuviera rezando. «¿Qué quieres de mí?», preguntó, sin gritar. Sin miedo. Solo con una pregunta que venía del fondo del alma. La hiena de la oreja partida avanzó. Un paso. Otro. Hasta que estuvo a pocos metros de la puerta. No entró. No gruñó. Solo se sentó. Como un guardián. Como una madre que ha perdido a su hijo, y ahora protege a otro. Y entonces, hizo algo que el vaquero nunca olvidaría. Bajó la cabeza. Y dejó caer algo. Un objeto pequeño. Blanco. Redondo. Como una piedra, pero no era piedra. Era un hueso. Pequeño. Liso. Como si hubiera sido pulido por el tiempo. El vaquero lo miró. Y entonces, lo reconoció. Era el hueso que había enterrado hace 11 años. Cuando encontró a Sombra. El único objeto que tenía del perro que había muerto antes. El que él nunca había dicho que amaba, porque temía volver a perder. Lo había enterrado bajo un cactus. Nadie lo sabía. Nadie lo buscaba. Y ahora, estaba allí. Sombra se acercó. No para tomarlo. Solo para mirarlo. Y entonces, apoyó su hocico sobre el hueso. Y cerró los ojos. El vaquero cayó de rodillas. No por el dolor de la pierna. Por el de su corazón. Tú lo encontraste», susurró, con la voz quebrada. «Lo trajiste, para mi». Sombra no respondió. Pero en su mirada, había una verdad más grande que las palabras. «No lo encontré. Lo recordé». El vaquero tomó el hueso. Lo apretó contra el pecho. Y lloró. No por el pasado. No por la pérdida. Por el milagro. Porque alguien, o algo, había vuelto a unir lo que el tiempo había roto. No con fuerza. No con violencia. Con amor. Y cuando el sol se alzó por completo, iluminando el hueso en su mano, el vaquero supo. No eran hienas. No eran bestias. Eran mensajeras. Y él había sido el último que no quería creerlo. Sombra se sentó a su lado. Y juntos, bajo el sol, miraron hacia el horizonte. Donde las sombras, todavía estaban. Pero ya no eran oscuras. Eran
luz. Y el vaquero, por primera vez en años, no temió lo que vendría. Porque sabía que lo que venía no era un ataque. Era una respuesta a una oración que nadie había hecho, pero que el universo, el vaquero no lo apretó con fuerza. No lo guardó en el bolsillo. Lo sostuvo como si fuera una palabra que había esperado toda su vida para oír. Sombra no se movió. No ladró. No miró hacia otro lado. Simplemente, lo observó. Como si supiera que ese hueso no era un objeto. Era una promesa. Fuera, las hienas seguían allí. No tan cerca como antes. Ni tan lejos como el desierto podía ser. Estaban en un círculo. Como si el suelo mismo hubiera trazado un altar. El vaquero se levantó con lentitud. La pierna ardía. Cada paso era una batalla. Pero no se apoyó en el bastón. Lo dejó caer al suelo. Y caminó. Hacia la puerta. Hacia ellas. No tengo nada que darles, dijo, sin gritar, como si temiera romper el silencio. Nada de comida. Nada de agua. Nada de armas. Solo esto, levantó el hueso. Y este perro. Las hienas no se movieron. Pero la de la oreja partida, levó la cabeza. Y sus ojos, no eran los ojos de un animal. Eran los ojos de alguien que había perdido, y que había aprendido a perdonar. Una de las más jóvenes, más pequeña, con el pelaje desgarrado por el viento, dio un paso adelante. No con agresión. Con curiosidad. Como un niño que ve por primera vez una vela encendida en la oscuridad. Se acercó. Hasta que estuvo a un brazo de distancia. Y entonces, bajó la cabeza. No para morder. Para tocar. Con el hocico, suavemente, el hueso que el vaquero sostenía. Un temblor recorrió el cuerpo del hombre. Tú, también lo conoces, susurró. La hiena no respondió. Pero su respiración se hizo más lenta. Más profunda. Como si estuviera recordando. Y entonces, como si una voz invisible la guiara, retrocedió. Y se sentó. Junto a las demás. El vaquero miró a Sombra. El perro lo miró de vuelta. Y en ese instante, sin palabras, sin ladridos, sin movimientos, ellos entendieron. No eran animales. No eran bestias. Eran recuerdos que no querían morir. Clara, dijo el vaquero, con la voz rota, como si hablara a una sombra. Eras tú, quien los guiaba. Ninguna respuesta. Solo el viento. Solo el sol. Solo el hueso en su mano. Pero entonces, una de las hienas más viejas, con el lomo cubierto de cicatrices, levantó la cabeza. Y emitió un sonido. No un aullido. No un gruñido. Un gemido. Bajo. Cálido. Como el suspiro de una madre que canta una canción de cuna a un niño que ya no está. Y en ese sonido, el vaquero escuchó algo. La voz de Clara. Cantando. En la cocina, cuando él volvía del campo. La misma melodía. La misma tonada. La misma dulzura que nunca olvidó. Sus rodillas temblaron. Cayó de nuevo. Esta vez, no por el dolor. Por el recuerdo. Clara. Gritó, pero no con fuerza. Con un llanto que no podía contener. Eres tú quien los trajo. Las hienas no se movieron. Pero una a una, cada una de ellas, bajó la cabeza. Y emitió el mismo sonido. Lento. Profundo. Como una oración en voz baja. Y entonces, la hiena de la oreja partida se levantó. Caminó hacia él. No para atacar. No para alejarse. Sino para entregar. Con su hocico, sacó algo de entre sus patas. Un trozo de tela. Desgastado. Roto. Pero limpio. Como si hubieran cuidado de él. El vaquero lo tomó con manos temblorosas. Era un pedazo de su camisa. La que llevaba el día en que Clara murió.
La que él había enterrado con ella. La que nunca había querido ver de nuevo. ¿Cómo lo tienen?, susurró, con el corazón detenido. La hiena lo miró. Y entonces, con una suavidad que lo desgarró por dentro, apoyó su cabeza sobre su rodilla. Como si fuera un hijo que busca consuelo. Y el vaquero comprendió. No habían venido por el perro. No habían venido por él. Habían venido por el amor. Porque el amor no muere. Solo cambia de forma. Y a veces, se viste de sombra para recordarnos que aún vive. Sombra se acercó. No para lamer el pedazo de tela. No para olfatear. Solo se sentó junto a él. Y puso su cabeza sobre la rodilla del hombre. Como si dijera, ya no estás solo. Nunca lo estuviste. El vaquero abrazó el hueso. Abrazó la tela. Y abrazó a Sombra. Y lloró. No por lo que perdió. Por lo que nunca se fue. Las hienas comenzaron a alejarse. No en fuga. No en huida. En silencio. En paz. Una a una. Hasta que solo quedó la de la oreja partida. Ella se detuvo. Se volvió. Y lo miró. Y entonces, hizo algo que el vaquero jamás olvidaría. Levantó la cabeza. Y cantó. No un aullido. No un grito. Una melodía. La misma que Clara cantaba. Y cuando terminó, se fue. El desierto se quedó en silencio. El sol brillaba. El viento susurraba. El vaquero se quedó allí, con el hueso en una mano, la tela en la otra, y el perro contra su pecho. Y dijo, con una voz que ya no era la de un hombre herido, sino la de un alma que había sido curada, gracias. No por salvarlo. No por protegerlo. Sino por recordarle, que el amor no se pierde. Solo se vuelve silencio. Y luego, vuelve, cuando menos lo esperas, con orejas rotas, con patas cansadas, y con un corazón que nunca olvida. Sombra levantó la cabeza. Miró hacia el horizonte. Y ladró. Una sola vez. Corto. Suave. Como un sí. Y el vaquero sonrió. Porque sabía que las hienas no habían ido a matar. Habían ido a reconocer. Y él había sido el último que no quería creerlo. Pero ahora, ya no tenía dudas. Porque el amor no necesita palabras. Solo necesita a alguien que lo recuerde. Y lo siga. Aunque sea en silencio. Aunque sea en sombra. Y en ese momento, bajo el sol del desierto, el vaquero supo no era el quien protegía a Sombra. Era Sombra quien lo protegía, de sí mismo. El hueso, en la otra mano. Y Sombra. Sombra no se movió. No se levantó. No respiró con fuerza. Simplemente, estaba. Como si su cuerpo ya no fuera solo carne y pelo, sino una extensión del alma del hombre. ¿Era ella?, preguntó, sin mirar al perro, como si temiera que la respuesta se esfumara si la decía en voz alta. Fue Clara, quien les enseñó esa canción. Sombra no respondió. Pero sus ojos se llenaron de una luz que no era del sol. Era una luz que venía de dentro. Una luz que no se apaga. Y entonces, lentamente, el perro levantó la pata. No para caminar. No para huir. Para tocar. Con la punta de sus uñas, rasgó suavemente la tierra, cerca del umbral de la puerta. Solo un poco. Lo suficiente para que una pequeña grieta se abriera. Como si estuviera cavando, no para enterrar. Para desenterrar. El vaquero lo miró. Y supo. «Estás mostrándome algo», susurró. Sombra lo miró. Y entonces, con una paciencia que solo los que han amado mucho saben tener, se sentó de nuevo. Y esperó. El vaquero se arrastró hasta el lugar. Con la pierna que le dolía, con las manos temblorosas, con el corazón latiendo como un tambor de guerra, se inclinó. Y miró. Allí, bajo la tierra recién removida, había algo.
No un hueso. No un pedazo de tela. Una flor. Pequeña. Blanca. Con pétalos tan finos que parecían hechos de niebla. Crecía entre las raíces de un cactus seco. Donde nada crecía. Donde nadie había sembrado. Donde el desierto había jurado que nada viviría. Y en su centro, una gota de rocío. Como una lágrima que el cielo había dejado caer, para que nadie la olvidara. El vaquero extendió la mano. Temió tocarla. Como si fuera un sueño que se desvanecería al rozarla. Pero lo hizo. Y la flor no se marchitó. No se quebró. No se desvaneció. Se inclinó. Como si lo saludara. Esto no puede ser real, murmuró, con la voz quebrada por el asombro. Nadie la plantó. Nadie la regó. Nadie la vio. Como nació aquí, Sombra se acercó. Apoyó su hocico sobre la flor. No para olerla. Para protegerla. Como si fuera la última cosa viva en el mundo. Y entonces, el vaquero lo entendió. No era una flor. Era una respuesta. A la pregunta que no había hecho. A la oración que no había dicho en voz alta. A la herida que llevaba desde que Clara se fue. Alguna vez el amor que perdimos, sigue vivo, la flor respondió. Con su fragilidad. Con su silencio. Con su luz. Clara, dijo, y esta vez no fue un susurro. Fue una confesión. Tú me dijiste que el amor no se va. Yo no te creí. Pensé que era una mentira bonita, para que no llorara tanto. Una lágrima cayó sobre la flor. Y en ese instante, el viento cambió. No fue un soplo. Fue una voz. No de hombre. No de animal. De alma. Y entonces, el desierto respondió. Una a una, las sombras que habían partido, volvieron. No como antes. No como una amenaza. No como una multitud. Como una procesión. Una hiena apareció entre las rocas. Luego otra. Y otra. Cada una llevaba algo en la boca. No carne. No huesos. Cosas pequeñas. Frágiles. Como si hubieran recogido lo que el mundo había dejado caer. Una hoja seca, pulida por el viento. Una pluma de pájaro, blanca como la nieve. Un botón de tela, desgastado por el tiempo. Una piedra redonda, como una lágrima petrificada. Y todas, una tras otra, llegaron hasta la puerta. Y dejaron sus ofrendas junto a la flor. El vaquero no habló. No gritó. No lloró. Solo miró. Y entonces, la hiena de la oreja partida volvió. No caminó. Se arrastró. Con una pata coja. Con el lomo cubierto de cicatrices. Con los ojos, más viejos que el desierto. Se detuvo frente a él. Y bajó la cabeza. No para rendirse. Para entregar. En su boca, no había nada. Solo una respiración. Lenta. Cálida. Como si estuviera, dándole su último aliento. El vaquero se arrodilló. No por dolor. Por reverencia. ¿Estás muriendo?, preguntó, con una voz que apenas era aire. La hiena lo miró. Y entonces, cerró los ojos. Y en ese momento, el vaquero lo supo. No era una hiena. Era un alma. Una que había perdido a su cría en la sequía. Una que había vagado por años, buscando algo que ya no existía. Hasta que, lo encontró. No en un hombre. No en un perro. En un recuerdo. Y ahora, había terminado su misión. La flor se iluminó. Como si la luz del sol se hubiera detenido para abrazarla. Y entonces, la hiena, se desplomó. Sin ruido. Sin gritos. Sin miedo. Solo, se fue. Sombra se acercó. No ladró. No gruñó.
se sentó junto al cuerpo y apoyó su cabeza sobre el lomo de la hiena, como si fuera su hijo, como si fuera su hermana, como si fuera su hermano. El vaquero tomó la flor, la sostuvo en alto y dijo, con una voz que el cielo escuchó: gracias por recordar, por volver, por no dejar que el amor se apagara. Sombra levantó la cabeza, miró al horizonte y ladró. Una vez, corto, suave, como un adiós, como un gracias, como un sí. Y entonces, el viento se llevó la flor. No la perdió, no la destruyó, la llevó, como un mensajero. Y en el aire, entre las rocas, entre los cactus, entre las sombras que aún caminaban, la melodía volvió. Baja, lenta, dulce, la misma que Clara cantaba. Y el vaquero, con las manos vacías, pero el alma llena, cerró los ojos. Y por primera vez en años, no sintió soledad. Sintió presencia. Porque el amor no muere. Solo se vuelve silencio. Y luego, se vuelve flor. Se vuelve canto. Se vuelve perro que no se mueve. Se vuelve hiena que se rinde. Se vuelve una mano que se extiende en la oscuridad y dice: te recuerdo. Y eso es más que un milagro. Es un pacto entre el que se va y el que se queda. Y él ya no tenía miedo de quedarse. Porque ahora sabía que nunca estaba solo. Y que, por mucho que el mundo lo olvidara, el cielo, las sombras y un perro que no hablaba, lo recordaban. Y eso era suficiente. Aún flotaba en el aire, como si el desierto la hubiera absorbido, y ahora la respirara. El cuerpo de la hiena yacía en silencio, tranquilo, como si hubiera dejado de caminar porque ya no tenía más que decir. Sombra no se movió. No ladró. No se alejó. Simplemente, se sentó junto a ella. Como un hijo que guarda la vigilia de su madre. Como un hermano que no quiere que nadie la toque antes de que el alma se vaya del todo. El vaquero se quedó de rodillas. Las manos aún temblaban. Pero no de miedo. De asombro. De un dolor tan profundo que ya no dolía, solo recordaba. ¿Por qué?, susurró, sin saber a quién le preguntaba. ¿Por qué viniste? ¿Por qué te diste? ¿Por qué me mostraste esto? No hubo respuesta. Solo el viento. Solo el sol. Solo el eco de la canción, aún en su oído. Entonces, lentamente, Sombra levantó la cabeza. Y miró hacia el norte. No con ansiedad. No con urgencia. Con espera. El vaquero siguió su mirada. El horizonte era una línea recta, desolada, sin árboles, sin ríos, sin vida, aparentemente. Pero entonces, una sombra. Pequeña. Deslizándose entre las rocas. Otra. Y otra. No eran hienas. Eran cachorros. 3. Quizá 4. Pequeños. Con pelaje gris como el humo, patas temblorosas, ojos demasiado grandes para sus caritas. Y en el centro, el más pequeño, con una mancha blanca en el pecho. Como la estrella que había caído sobre la hiena muerta. El vaquero contuvo la respiración. ¿Son ellos?, preguntó, con la voz rota por el temor de que todo fuera un sueño. Son los que perdieron. Sombra se levantó. No corrió. No ladró. Caminó. Lento. Con cada paso cuidadoso, como si el suelo fuera sagrado. Y los cachorros no huyeron. No gruñeron. No lloraron. Simplemente lo miraron. Y cuando Sombra se detuvo a pocos pasos de ellos, uno de los cachorros, el de la mancha blanca, dio un paso adelante. Temiblante. Con las patas traseras temblando como hojas en el viento. Y entonces, hizo algo que el vaquero jamás olvidaría. Se sentó. Como un perro entrenado.
como un hijo que ha aprendido a obedecer aunque nadie lo haya enseñado. Y luego, bajó la cabeza. Y emitió un sonido. No un llanto. No un aullido. Un suspiro. Tan suave, tan pequeño, que parecía venir de dentro del alma del vaquero mismo. Y entonces, el otro cachorro, el más grande, se acercó a la hiena muerta. Apoyó su hocico sobre su cuerpo. Y lo lamió. Una vez. 2 veces. Como si le diera un beso de despedida. El vaquero sintió que su pecho se partía. No, no pueden quedarse aquí, murmuró, con lágrimas que no podía contener. No hay agua. No hay comida. No hay nada. Sombra se volvió. Lo miró. Y entonces, ladró. No un ladrido de advertencia. No de protección. De invitación. Y los cachorros se movieron. Uno a uno. Sin miedo. Sin ruido. Caminaron hacia él. Como si ya supieran que este hombre, con su pierna herida, con su corazón roto, era el único que no los había rechazado. El más pequeño, el de la mancha blanca, se acercó. Y se sentó, justo entre las piernas del vaquero. No para morder. No para pedir. Para apoyarse. El vaquero bajó la mano. Temió tocarlo. Como si temiera que se desvaneciera como el viento. Pero lo hizo. Sus dedos, ásperos, callosos, llenos de polvo y cicatrices, tocaron suavemente la cabeza del cachorro. Y el pequeño cerró los ojos. Y se relajó. Como si por primera vez en su vida se sintiera seguro. El vaquero lo abrazó. No con fuerza. Con todo lo que le quedaba. No tengo nada, susurró, contra el pelaje del cachorro. Nada de comida. Nada de agua. Nada de casa. Nada de futuro. Solo, un corazón que ya no sabe cómo seguir sin amar. El cachorro abrió los ojos. Y lo miró. Y en ese instante, el vaquero vio algo que no había visto en nadie, ni siquiera en Clara. Confianza absoluta. No porque lo conociera. No porque lo hubiera visto antes. Sino porque lo reconocía. Como si supiera que ese hombre, con su dolor, con su silencio, con su alma rota, era el mismo que había amado antes. Y que volvería a amar. Sombra se sentó a su lado. Y apoyó su cabeza sobre la rodilla del vaquero. Como si dijera, ahora, tú eres su hogar. El vaquero cerró los ojos. Y por primera vez en años, no pensó en la muerte. No pensó en la soledad. No pensó en lo que había perdido. Pensó en lo que había encontrado. ¿Tú, también lo salvaste?, preguntó, sin mirar a Sombra. ¿Fuiste tú quien los guió hasta aquí? Sombra no respondió. Pero su cola, muy suavemente, se movió. Una vez. 2 veces. Como un sí. Y entonces, el vaquero entendió. No había sido un milagro. No había sido un accidente. No había sido un acto de fortuna. Había sido un ciclo. Una cadena de amor que no se rompe. Que se transmite. Que se entrega. Que se convierte en otro corazón. En otra vida. En otro pequeño ser que sabe que aún hay gente que ama. Y él no era el salvador. Era el receptor. El último eslabón. El que tenía que aprender que el amor no se pierde. Solo se transforma. Y ahora, estaba allí. Con 3 vidas nuevas en sus pies. Con un perro que lo amaba más que su propia vida. Y con el eco de una canción que nunca se apagó. Entonces, dijo. Con una voz que ya no era de un hombre cansado, sino de un hombre renacido, entonces no vamos a morir aquí. Vamos a vivir. Se levantó. Con dolor. Con lentitud. Con las lágrimas secas en las mejillas. Y tomó al cachorro en sus brazos. El pequeño no luchó. No gimoteó. Solo se acurrucó. Como si supiera que, por fin,
había llegado a casa. Sombra caminó hacia la puerta. Miró hacia el norte. Y luego, volvió. Y se sentó. Junto a los 3 cachorros. Como un guardián. Como un padre. Como un hermano mayor. El vaquero miró al horizonte. Donde la flor había desaparecido. Donde la hiena había descansado. Donde el viento había cantado. Y dijo, con una voz que el cielo llevó hasta el alma de Clara, gracias. Por no dejarme solo. Por no dejarme perder. Por traerme lo que necesitaba encontrar. Y entonces, con los brazos llenos de vida, la pierna herida, el corazón curado, y el perro a su lado, el vaquero entró a la cabana. No para esconderse. No para esperar. Para empezar de nuevo. Porque a veces, el milagro no es que el dolor se vaya. Es que, cuando ya no crees que puedas amar, el amor vuelve. No como antes. Pero más fuerte. Más silencioso. Más real. Y en esa cabana, donde antes solo había soledad, ahora, había 4 corazones. Latiendo. Juntos. En silencio. En paz. Y el desierto siguió respirando. Porque sabía que el amor nunca se va. Solo espera. A veces, en sombra. A veces, no por el frío. Por la presencia. Por el silencio que ahora tenía voz. El vaquero se sentó en el suelo, junto a la fogata ya apagada, y colocó al cachorro pequeño en su regazo. El animal no se movió. Ni siquiera respiró con fuerza. Solo se dejó llevar, como si su cuerpo supiera que, por primera vez, no tenía que luchar. Sombra se acurrucó a sus pies. Los otros 3 cachorros, aún temblorosos, se agruparon en un rincón, uno sobre otro, como si su calor fuera la única pared que los protegía del mundo. Ninguno ladró. Ninguno gimoteó. Solo miraban. Con ojos que habían visto demasiado, y aún así, no habían perdido la esperanza. El vaquero tomó el trozo de pan rancio que quedaba. Lo partió en 4 pedazos minúsculos. Uno para Sombra. Uno para el cachorro en sus brazos. Y los otros 2, los dejó en el suelo, frente a los demás. No es mucho, dijo, con la voz tan suave que parecía un suspiro. Pero es todo lo que tengo. Y si esto es lo que Dios me dejó, entonces, es suficiente. El cachorro en sus brazos olfateó el pedazo. No lo mordió. No lo devoró. Solo lo tocó con la nariz. Luego, lentamente, levantó la cabeza. Y miró al vaquero. Con esos ojos, tan grandes, tan claros, tan vacíos de miedo, como si dijera, tú lo compartirás conmigo, el vaquero se deshizo en lágrimas. Sí, susurró. Sí, lo haré. Te lo daré, porque tú también lo mereces. Y entonces, con una delicadeza que dolía, rompió su pedazo en 2. Le dio la mitad al cachorro. Y se quedó con la otra. El pequeño lo tomó con cuidado. No lo masticó rápido. No lo tragó. Lo mordió, lentamente. Como si cada bocado fuera una palabra. Como si estuviera aprendiendo, por primera vez, qué significa confiar. Y cuando terminó, no se alejó. No se durmió. Se acurrucó aún más contra el pecho del hombre. Y cerró los ojos. El vaquero lo abrazó. Y por primera vez en años, no pensó en lo que había perdido. Pensó en lo que había recibido. ¿Cómo te llamas?, preguntó, sin esperar respuesta. No tienes nombre. Nadie te lo dio. Pero, yo te voy a dar uno. Se detuvo. Miró hacia la ventana, donde la luz de la mañana se colaba como un hilo dorado, iluminando el polvo en el aire. Como si el cielo estuviera escribiendo algo. Te llamaré Luz, dijo, con una voz quebrada por la emoción. Porque tú, fuiste la primera luz que volvió después de la oscuridad. El cachorro no respondió. Pero su respiración se hizo más profunda. Más tranquila. Como si el nombre lo hubiera reconocido.
como si lo hubiera esperado. Sombra se levantó. Caminó hasta el rincón donde estaban los otros tres. Se sentó. Y miró a cada uno por uno. Como si estuviera eligiendo. Como si estuviera bendiciendo. Y entonces, con una lentitud que parecía eterna, ladró. No un ladrido fuerte. No un grito. Un sonido, suave. Cálido. Como una canción de cuna. Y los tres cachorros se levantaron. No corrieron. No huyeron. Caminaron. Hasta él. Uno a uno. Se sentaron a sus pies. Como si lo hubieran elegido. Como si supieran que él era el que los había traído. Que él era el que los había guardado. Que él era el que los amaba. El vaquero los miró. Y entonces, como si una voz interior lo guiara, dijo: tú, señaló al más grande, con las orejas un poco más largas, serás viento. Porque siempre estás moviéndote. Buscando. Olisqueando el futuro. Señaló al segundo, más oscuro, con una mancha en el lomo como una nube. ¿Y tú? Nube. Porque eres callado. Pero llenas el cielo cuando llegas. Y por último, el más pequeño de todos, el que aún no había comido, el que miraba todo con esos ojos que parecían ver más allá del tiempo, y tú, dijo, con la voz casi un susurro, serás espera. El cachorro lo miró. No parpadeó. No se movió. Solo, lo miró. Y entonces, como si entendiera, se acercó. Se sentó junto a Luz. Y puso su cabeza sobre la rodilla del vaquero. ¿Por qué espera?, preguntó el vaquero, sin saber si lo decía en voz alta o solo en su mente. ¿Por qué te llamo así? El silencio respondió. Y entonces, la puerta se abrió. No por el viento. No por nadie. Se abrió, porque alguien la empujó. El vaquero se volvió. Allí, en el umbral, estaba la hiena que había muerto. No como un cuerpo. No como un fantasma. Como una sombra. Pero no oscura. No amenazante. Sino, transparente. Como si estuviera hecha de luz. Y en sus ojos, no había muerte. No había dolor. Solo, una sonrisa. Una sonrisa que no tenía boca. Pero que el vaquero sintió en el alma. ¿Eres tú?, preguntó, sin miedo. ¿Eres Clara? La sombra no respondió. No necesitaba hacerlo. Solo levantó la cabeza. Miró a los cachorros. Y luego, miró al vaquero. Y entonces, con una suavidad que no tenía nombre, se deslizó hacia el suelo. Como una niebla que se funde con la tierra. Y cuando tocó el suelo, se convirtió en una flor. Pequeña. Blanca. Con pétalos finos como el aliento. Crecía justo donde la hiena había caído. El vaquero no gritó. No lloró. No se arrodilló. Solo se quedó quieto. Con Luz en los brazos. Con espera en su rodilla. Con viento y nube a sus pies. Y con sombra, mirándolo. Como si dijera: ahora lo entiendes. Y él, lo entendió. No había sido un milagro. No había sido un sueño. No había sido un accidente. Había sido un ciclo. Una cadena de amor que nunca se rompe. Una madre que muere, y deja a sus hijos. Un perro que guarda, y los trae. Un hombre que pierde, y aprende a amar de nuevo. Y una flor que nace, donde nadie pensaba que podría. La flor brilló suavemente. Como si el sol la hubiera besado. Y el vaquero, con las lágrimas cayendo en silencio, dijo: gracias. Por no dejarme solo. Por no dejarme morir. Por volver, en forma de sombra. En forma de perro. En forma de flor. Y entonces, como si el cielo hubiera escuchado, una brisa entró por la ventana. Y llevó consigo, el eco de una canción. La misma que Clara cantaba. Y esta vez, no era solo en su memoria. Era real.
porque los cachorros levantaron la cabeza y cantaron. No con voces humanas, no con ladridos, con un susurro, una armonía tan suave, tan pura, que el vaquero sintió que su alma, finalmente, se había puesto en paz. Sombra se acercó, apoyó su cabeza sobre la rodilla del vaquero y cerró los ojos. Y por primera vez en años, el vaquero no tuvo miedo de dormir, porque sabía que el amor no se va, solo cambia de forma. Y a veces, vuelve, con 4 patas, con ojos que no temen, y con una canción que nunca se olvida. Y en esa cabana, entre el polvo y la luz, entre el dolor y la esperanza, el hombre que había perdido todo, había encontrado lo que nunca había dejado de tener: el amor. Y eso, era más que un milagro. Era un pacto entre lo que se va, y lo que queda. Y él había jurado, con cada lágrima, con cada aliento, con cada cachorro que se apoyaba en él, que nunca más lo dejaría morir. Porque ahora, él también era parte de la cadena. Y eso, era suficiente. Para seguir. Para vivir. Para amar. Aunque fuera en silencio. Aunque fuera en sombra. Aunque fuera, solo. Pero no estaba solo. No parpadeó. Solo miraba. Como si temiera que, al moverse, la flor se desvaneciera como el eco de la canción. Sombra no se acercó. No olfateó. No ladró. Simplemente, se recostó más profundamente sobre su rodilla. Como si su cuerpo dijera: esto no es un final. Es un comienzo. Y yo no te dejaré solo. Los cachorros estaban dormidos. Luz, contra su pecho. Espera, junto a su pierna. Viento y nube, abrazados en el rincón, como 2 hojas que se protegen del viento. Ninguno gemía. Ninguno temblaba. Solo dormían. Como si por primera vez en sus vidas, supieran que estaban seguros. El vaquero bajó la mano. Con lentitud. Con reverencia. Tocó la flor. No con los dedos. Con la palma. Como si quisiera sentir su calor. Como si quisiera decirle: te veo. Te recuerdo. Te llevo. Y entonces, la flor se iluminó. No con fuego. No con luz eléctrica. Con una luz que venía de dentro. Una luz que no pertenecía al sol. Ni a la luna. Ni a ninguna estrella conocida. Y en esa luz, una imagen. Clara. No como cuando se fue. No con el rostro enfermo, con los ojos vidriosos. Sino como él la recordaba. En la cocina. Con el delantal manchado de harina. Cantando. Sonriendo. Con los cabellos sueltos, como los dejaba siempre cuando él volvía del campo. Y ella, lo miró. No con tristeza. No con despedida. Con orgullo. «Eres tú», susurró, sin mover los labios, como si temiera que la voz lo rompiera. «Estás aquí, para decirme que ya no debo llorar». La imagen no respondió. No habló. No movió los labios. Solo extendió la mano. No hacia él. Hacia los cachorros. Y entonces, la flor se deshizo. No en polvo. No en cenizas. En luz. Como una estrella que se convierte en viento. Y esa luz, se deslizó. Sobre los cachorros. Sobre Sombra. Sobre el vaquero. Como un abrazo invisible. Como un beso que no se siente en la piel, solo en el alma. Y entonces, en el silencio, una voz. No de fuera. No de dentro. De entre. «No llorarás por mí», susurró la voz, tan suave que parecía salir de la propia respiración del vaquero. «Llorarás, por ellos. Porque ellos necesitan que sigas. No porque te lo pidan. Sino porque tú, ya no puedes dejar de amar». El vaquero cerró los ojos. Y lloró. No por Clara.
No por la hiena. No por el pasado. Porque, por primera vez en años, entendió. No era su culpa que ella se hubiera ido. No era su fracaso que el mundo lo hubiera abandonado. No era su debilidad que el dolor lo hubiera doblado. Era su elección. La elección de seguir amando. Aunque duela. Aunque no entiendas. Aunque nadie te vea. La elección de no cerrar el corazón, aunque el mundo haya dejado de creer en él. ¿Y si no puedo?, preguntó, con la voz rota, como si hablara con Dios, con Clara, con el viento, con el perro, con el cachorro que dormía en su pecho. ¿Y si no soy lo suficientemente fuerte, y si no puedo darles todo lo que necesitan? La voz no respondió. Pero Sombra se movió. Lentamente. Con una suavidad que parecía un milagro, levantó la cabeza. Y miró al vaquero. Y luego, ladró. No un ladrido. Un suspiro. Hecho de voz. Hecho de corazón. Y entonces, los 3 cachorros, se despertaron. No con gritos. No con miedo. Con una sola mirada. Todos juntos. Todos hacia él. Y entonces, el más pequeño, Espera, se levantó. Caminó. Con las patas temblando. Con el cuerpo frágil. Hasta el borde del fuego apagado. Se sentó. Y miró al vaquero. Y luego, bajó la cabeza. Y puso su hocico sobre el suelo. Como si estuviera, rezando. Y el vaquero supo. No era una oración a Dios. No era un gesto de sumisión. Era un juramento. Un juramento silencioso. De un cachorro que no sabía su nombre, pero que sabía quién era él. Yo te seguiré. Aunque no tengas pan. Aunque no tengas casa. Aunque no tengas fuerza. Yo te seguiré. El vaquero se deshizo. No por lágrimas. Por el peso de un amor que ya no podía negar. Se arrastró hasta él. No con la pierna. Con el alma. Y lo tomó en sus brazos. Lo apretó contra su pecho. Tan fuerte que el cachorro no gritó. Solo se relajó. Como si supiera que, por fin, había encontrado su hogar. Te prometo, susurró, con la boca junto a la oreja del pequeño. Te prometo que no te dejaré solo. Que no dejaré que el mundo te haga daño. Que te daré todo lo que tengo, aunque sea poco. Porque tú me diste algo que yo había olvidado. Espera levantó la cabeza. Y lo miró. Y entonces, ladró. Una sola vez. Corto. Suave. Como un sí. Y los otros 3, lo imitaron. Viento. Nube. Luz. Todos juntos. Con sus voces débiles, pero sinceras. Como una oración hecha de 4 almas. Y el vaquero, los abrazó. Con los brazos temblorosos. Con el corazón destrozado. Con el alma, más completa que nunca. Fuera, el sol se alzaba. Iluminando la flor que ya no estaba. Iluminando las huellas de las hienas que ya no estaban. Iluminando el polvo de una vida que había sido olvidada. Pero dentro, había algo nuevo. Algo que no se veía. Pero que se sentía. Un silencio que hablaba. Una sombra que brillaba. Un perro que no hablaba, pero que lo entendía todo. Y el vaquero, con los 4 cachorros pegados a él, con Sombra a sus pies, con el eco de Clara en el viento, cerró los ojos. Y dijo, con una voz que ya no era la de un hombre herido, sino la de un hombre renacido, entonces, empecemos. No por sobrevivir. No por esperar. No por temer. Por amar. Porque ahora, él no era solo un vaquero. Era un padre. Un guardián. Un testigo. Y su historia, ya no era la de un hombre que perdía. Era la de un hombre que, recuperaba. Y en ese momento, bajo el sol del desierto, con 4 pequeñas vidas apoyadas en su pecho, él supo. Que el amor no se pierde.
Solo se transforma. Y a veces, vuelve, con 4 patas. Con ojos que no temen. Y con una voz que no necesita palabras. Solo necesitas, estar allí. Para recibirlo. Para amarlo. Para, ser parte de él. Y así, con los ojos cerrados, el vaquero durmió. No por cansancio. Por paz. Porque por primera vez en años, no tenía miedo de lo que vendría. Porque sabía que lo que venía, no era el final. Era solo, el comienzo. De algo más grande. Más silencioso. Más, real. Que cualquier milagro. Porque el verdadero milagro, no era que las hienas hubieran venido. Ni que la flor hubiera nacido. Ni que Clara hubiera cantado. El verdadero milagro, era que él, por fin, había vuelto a creer. En el amor. En la esperanza. En sí mismo. Y eso, era suficiente. Para seguir. Para vivir. Para amar. Aunque fuera en silencio. Aun sino porque, no quería. Porque si se movía, el sueño se rompería. Y con él, la paz. Pero el viento no respetaba el silencio. Entró por la puerta entreabierta, como un mensajero que no espera permiso. Traía consigo un olor. No de tierra seca. No de polvo. De agua. El vaquero abrió los ojos. No de golpe. Lentamente. Como si temiera que el mundo hubiera desaparecido mientras dormía. Y entonces, lo vio. En el suelo, justo frente a la puerta, una pequeña charca. No más grande que una mano. Pero, agua. Clara. Viva. No era un espejismo. No era el fruto de la imaginación. Era real. Y en su superficie, reflejaba el cielo. Y también, la flor que ya no estaba. Que, murmuró, sin moverse. ¿Cómo? No había lluvia. No había río. No había nadie. Solo él. Solo los cachorros. Solo sombra. Y ahora, esta agua. Se levantó con cuidado. La pierna ardía. Cada paso era una batalla. Pero no se detuvo. Caminó hasta el borde. Se arrodilló. Y extendió la mano. La superficie se movió. Como si el agua lo reconociera. Y entonces, una gota cayó. No del cielo. No del viento. De su propia mano. Una gota de lágrima. Que se mezcló con el agua. Y desapareció. El vaquero la miró. Y entonces, sintió algo. No en la piel. No en el corazón. En el alma. Una voz. No de fuera. No de dentro. De entre. No es para ti. Susurró la voz, tan suave como el viento que la traía, es para ellos. El vaquero se volvió. Miró a los cachorros. Luz aún dormía, apoyada sobre su pecho. Espera, junto a la puerta, con la nariz apoyada en el suelo, como si estuviera oliendo el agua antes de tocarla. Viento y nube, uno sobre el otro, con las patas cruzadas, como si ya supieran que algo bueno había llegado. Y entonces, Sombra se levantó. No para caminar. No para ladrar. Para guiar. Caminó hasta la charca. Se sentó. Y miró al vaquero. Y luego, miró a los cachorros. Y luego, volvió a mirar al vaquero. Y en sus ojos, había una pregunta. ¿Vas a dejar que ellos beban? El vaquero tragó saliva. Su garganta estaba seca. Hacía días que no bebía más que el sudor de su propio miedo. Pero no se inclinó hacia el agua. No para beber. Para esperar. No soy digno, susurró. No he sido buen hombre. He perdido. He callado. He huido. No merezco esto. No merezco,
la vida que me das. El viento se detuvo. El silencio se volvió denso. Como si el desierto estuviera conteniendo la respiración. Y entonces. Espera se levantó. Lentamente. Con las patas temblando. Con el cuerpo frágil. Caminó hasta el borde de la charca. Se sentó. Y miró al vaquero. Y luego, bajó la cabeza. Y bebió. No con voracidad. No con hambre. Con gratitud. Cada sorbo era un suspiro. Cada movimiento, una oración. Como si supiera que esa agua no era solo agua. Era un regalo. Una señal. Una promesa. Y cuando terminó, no se alejó. No se acurrucó. Se volvió. Y miró a los otros tres. Como si dijera, vengan. Él nos lo dio. Y entonces, uno a uno, los cachorros se acercaron. No corrieron. No empujaron. No ladraron. Simplemente, bebieron. Luz, con la cabeza apoyada en el pecho del vaquero, tomó un sorbo, y luego se quedó quieta. Como si el agua le hubiera hablado. Como si la hubiera curado. Viento, el más valiente, bebió con fuerza, como si estuviera desafiando el hambre. Nube, el más callado, bebió despacio, como si cada gota fuera un recuerdo. Y cuando terminaron, la charca estaba casi vacía. Solo quedaba una pequeña mancha. Como si el desierto hubiera devuelto lo que había guardado. El vaquero se arrodilló de nuevo. Tomó el viejo recipiente de metal que había usado para el agua hace años. Lo llenó con cuidado. Con reverencia. Y lo llevó hasta la cabana. Lo puso en el suelo, junto a la fogata. Y luego, se sentó. No para beber. Para observar. Los cachorros se acurrucaron alrededor del recipiente. No para beber de nuevo. Para guardarlo. Como si supieran que, aunque la charca se seque, el agua no se ha ido. Solo está esperando. Y entonces. Sombra se acercó. No para beber. No para comer. Para poner su cabeza sobre la pierna del vaquero. Y el vaquero lo miró. ¿Tú también lo sabías?, preguntó, con la voz quebrada. ¿Sabías que el desierto no nos abandonó? ¿Sabías que el cielo nos estaba esperando? Sombra no respondió. Pero sus ojos brillaron. Como si la luz del sol, que ahora entraba por la ventana, hubiera encendido algo dentro de él. Y entonces, el vaquero entendió. No era un milagro. No era un accidente. No era un regalo del cielo. Era un pacto. Un pacto entre quien da y quien recibe. Entre quien ama y quien permite ser amado. Y él había estado tan ocupado llorando por lo que había perdido, que no había visto lo que aún estaba allí. La tierra. El viento. El agua. Los cachorros. Sombra. Y la voz. La voz que nunca había dejado de hablar. Solo él había dejado de escuchar. Se inclinó. Apoyó la frente sobre la cabeza de Sombra. Y lloró. No por el dolor. No por la soledad. No por lo que se fue. Porque, por primera vez en años, se sintió perdonado. No por Dios. No por Clara. No por las hienas. Por sí mismo. Perdóname, susurró, con la voz enterrada en el pelaje del perro. Perdóname por no creer. Por no ver. Por no confiar. Por pensar que el amor se acababa cuando alguien se iba. Sombra no se movió. No ladró. No gruñó. Solo respiró. Lento. Profundo. Como si estuviera diciendo, ya estás perdonado. Desde el primer día que me encontraste. Y entonces, el vaquero se levantó. Con la pierna dolorida. Con las manos vacías. Con el corazón más lleno que nunca. Tomó el recipiente. Y caminó hacia la puerta.
No para beber. No para salvarse. Para devolver. Se inclinó. Y derramó el agua sobre la tierra. No en la charca. En el suelo, donde la flor había nacido. Y mientras el agua se filtraba, como una lágrima que vuelve a la tierra, él dijo, gracias. Por no dejarme solo. Por no dejarme morir. Por traerme lo que necesitaba encontrar. Y cuando terminó, volvió a entrar. Se sentó. Y abrió los brazos. Los cachorros se acercaron. Uno a uno. Se subieron a sus piernas. A su pecho. A su regazo. Como si ya supieran que esta era su casa. Sombra se acurrucó a sus pies. Y el vaquero cerró los ojos. Y por primera vez en años, no sintió miedo. Sintió paz. Porque sabía que el agua no era un milagro. Era una respuesta a una pregunta que no había hecho, pero que el mundo había estado esperando que él preguntara. Todavía hay algo bueno, para mí la respuesta había llegado. Con 4 patas. Con ojos que no temen. Con un perro que no habla, pero que lo entiende todo. Y él ya no tenía que buscar más. Porque el amor ya estaba allí. Y no se iría. Porque ahora, él lo había elegido. Y eso era suficiente. Para seguir. Para vivir. Para amar. Aunque fuera en silencio. Aunque fuera en sombra. Aunque fuera, estaba más oscuro. Más húmedo. Como si la tierra la hubiera guardado, como si la hubiera convertido en raíz. Los cachorros dormían. Luz, sobre su pecho, con la respiración tan suave que parecía el viento acariciando una hoja. Espera, junto a su pierna, con la cabeza apoyada en su bota, como si ya no necesitara más que su calor para sentirse segura. Viento y nube, abrazados en el rincón, con las patas entrelazadas, como 2 hermanos que habían aprendido, en una sola noche, lo que otros no aprenden en una vida. Sombra no dormía. Estaba sentado junto a la puerta. Miraba hacia el exterior. No con alerta. No con miedo. Con vela. El vaquero lo observó. No habló. No lo llamó. Solo lo miró. Y en ese silencio, sintió que algo estaba por suceder. Y entonces, una sombra se movió. No en el desierto. No en las rocas. Dentro de la cabana. Una sombra pequeña. Delgada. Con ojos que brillaban como estrellas caídas. Era la flor. No como antes. No como una planta. Como una luz. Una luz que flotaba. Que no tenía raíces. Que no necesitaba tierra. Solo necesitaba